Masa ka idan ito, ka matang wala ka miyakalangalangas. Na pamasa ka dagang man iya botal ka na, so arimaw. Matang wala ka, wangataw. Pira so katol iyo? Tona katol. Madakl a klasi a katol. Tona katol. Tig a so shaytan a shaytan. Matang wala ka di ka di makapasa. Oto kailangan na tig a alim, anda man aya, inimbawata ko ina ko na di ini botal ka na marangit ako i botal. Ati anda man aya, kabaya wala. Langon man ari a galebek na di pekaalim, langon a galebek na di ka trainingan. Aya bontal ka na marangit, na di nga di training iyan kapakalanga sa bontal ka. Igira da ped ka sa walay, na obiya nga so pagalongan iyo. Na di ko di training so minga. Mata maka-training ka. Miyambuwa-mbuwa ka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na di a manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala. Opo, sa mabo so manga taw a pemakanaraka o Allah. Na aya kon a sain ko bontal iran a manga taw a pemakanaraka. Na ona kon a bontal iran a makaririmeng. Katawan ka i makaririmeng? Na makakakeres. Na kisasalapot pen, tig o Allah, so manga paras iran a bota. Basta makaoma ka sa alongan a maori a mailay ka so manga taw a kisasapolak. Di ka a paras iran na katatagoan sa manga bota. Na wa ulaika humul kafaratul fujara. Na di oto man so manga kapir, tig o Allah, na di oto man so manga taw a manga baradosa, inongkir iyan so Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kon a paganay ron na di pekagorok sa alongan a maori, basta di makagorok so mata nga sa alongan a maori, na ped ka ko manga taw a pekasorga. Basta kiyamata, ino pen a makalidas ko naraka. Ka aya di pekalidas ko naraka na so kimata on. Ba da miyaling aya bo di pressure ko naraka na mata bo. Mata tabakan iyan raw. Basta kiya makalidas so mata nga ko naraka na aya di pekanaraka na so lawas ka. Na o opama bo makasorga so mata nga, na aya kiyapala pekasorga na so lawas ka. A ba na miyaling aya bo pemakasorga na mata. Di ka na kapinto sorga na langon mata pekeliling, di datar o manga diyoli. Miyatay tano ini. Langon mata na. Di miyagoto a langon a bolekad. Madakl a pen a pekararangitan o betoy sa bolekad. Matang wala, di ka pekararangiti. Di ka na pemaratabatan. Panalamati nga so Allah. Pamana bitoon a taw sa i bolekad, panalamati nga so Allah. Kiyalaan ka on. Matang wala. O biso ba aya mata nga na datar ka lo palanggala. Di mararadar ka ground zero a mara. Nalamaw, matang wala. Kati a pekailay. Opama ka aya mata nga na mala pen so mongos. Mato na ka kasowagan. Ora kano di kami pembersang na manga pala. Ko, di panalamati nga so Allah. Datar opama manga ngirong. Opama ka aya ngitabiatan, aya ngirong na miyakala. Ay, di ka, ay, ino ka pekararangitan. O biso ba aya ngirong na datar ka langon na pakongan iyo. Matang wala nga langon na ipetino na pekebonga. Matang wala ka, panalamati nga so Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Na aya kon a paganay ron a mata, o, para di pagposan akan on mabo, o. Na paganay ron a mata a di pagabong ko apoy ko naraka. Na go di pekagorok sa alongan a maori. Na aynun bakat min khashyatillahi ta'ala. Na so kon so mata a miyakagorok sa kalek o Allah. Malo tano pembegan sa oras. Pepakagorok tano ko Allah. Aya pen a mapiya igira a miyakasimbing sa Isha. Na go miyabi ka, na kagiya ko makagabi ka na miyapikir ka, tahajjud ka. Manga laona, alas 2, na pagnaw ka ka sarempang na ka so Allah. Na pagadapan na ka so Kadnan ka, na miyakipembitiri ka ko Kadnan ka. Na roo ka pengorop sa isosolon ka. Ya Allah. Na sa tekebo a lo a makapoon ko mata ngka, tig o Nabi. Sa kalek o Allah, sa tekebo a lo a makapoon ko mata ngka sa kalek o Allah, na kepadeng iyan so apoy ko naraka jahannam. Na piya langon a babi roo ko doniya.